Zikir kuat itu untuk menghalau hantu setan. Sedangkan ayat ini untuk Nabi Muhammad SAW. Wadhkur rabbaka, ka artinya engkau. Engkau di situ siapa? Muhammad SAW. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu, hai Muhammad, senyap-senyap dalam hati, jangan kuat-kuat. Sebab Nabi Muhammad sudah terpelihara dari setan. Nabi Muhammad terpelihara dari setan. Umar bin Khattab, masalaka Umar fajjan qatu illa salaka syaitanu fajjan ghaira fajjika. Kalau Umar lalu di suatu jalan, maka setan akan lalu di jalan lain, karena setan takut lalu di jalan Umar. Umar bin Khattab kalau dia lalu di jalan ini, setan akan cari ring road. Bukan macam kita bersama-sama dengan setan. Maka menghalau setan itu dengan zikir yang kuat. Yang ketiga, bahwa ayat ini turunnya di Makkah. Ayat yang turun di Makkah sebelum hijrah, Makkiyah. Ayat yang turun selepas hijrah, Madaniyah. Ayat yang turun Makkiyah maknanya tak boleh zikir kuat di Makkah. Sebab kalau zikir kuat di Makkah ditangkap Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan dan abu-abu lainnya. Di Brunei Darussalam kalau kita zikir kuat, ada Abu Lahab datang? Tak ada. Itulah dalil-dalilnya kenapa selepas sembahyang subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. 5. Keenam, qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Siapa yang berdoa? Siapa yang mengaminkan? Yang berdoa Nabi Musa alaihi salam, yang mengaminkan Nabi Harun. Ya Allah, tolonglah kami akan menghadap Fir'aun. Amin, kata Harun. Itulah mengapa imam berdoa, makmum mengaminkan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin. Wa afiatan fil jasad. Amin. Wa ziyadatan fil ilmi. Amin. Wa barakatan fir rizqi. Amin. Sekarang banyak orang selepas sembahyang dia tak berdoa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi balik. Nampak kenapa tak berdoa? Doa yang lama pun belum kabul, Ustaz. Oh, kita tak tahu sembahyang kita yang lama-lama dulu pun kita tak tahu entah diterima Allah entah tidak. Kenapa kita tetap sembahyang hingga malam ini? Begitu kata Umar bin Khattab, aku tak tahu doaku ini diterima Allah atau tidak, tapi aku tetap berdoa kerana doa adalah ibadah. Doa mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadah. Beza kita dengan haiwan otak ini. Maka otak daripada ibadah kita ini adalah doa. Orang yang tak berdoa ini sombong. Nabi Muhammad SAW malam Jumat 17 Ramadan tahun 2 Hijrah esok akan menghadapi pasukan Abu Sufyan. Dia angkat tangannya ke atas. Dia angkat tangannya ke atas sampai surban. Biasanya orang kalau surban dia ditengkuk, jatuh surban dia. Biasanya dia ambil surban ke atas. Tapi Nabi SAW malam itu berdoa sampai subuh. Surban dia jatuh, dia tak peduli. Datang Abu Bakar Siddiq menaikkan sorban ke tengkuk Nabi. Apa kata Abu Bakar? Hasbuka ya Rasulullah. Cukuplah ini ya Rasulullah. Engkau pasti ditolong Allah. Doa engkau dikabulkan Allah. Mengapa engkau berdoa juga lagi? Nabi Muhammad yang dijamin Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mau akan diberikan Allah. Tetap juga berdoa hingga subuh. Kenapa kita tak berdoa? Padahal Nabi SAW dijamin Allah, ditolong Allah, tetap juga dia berdoa sampai subuh. Nabi kalau berdoa, naik Nabi ke atas mimbar. Naik Nabi ke atas mimbar, baju Nabi itu lengannya besar. Maka manakala dia angkat kedua tangannya, jatuh lengan itu ke bawah, nampak ketiak Nabi. Sahabat yang di bawah menengok, apa kata sahabat? Ra'aitu bayadha ibtayhi. Aku tengok Nabi mengangkat tangan sampai nampak putih ketiak Nabi. Salah satu kehebatan Nabi Muhammad SAW, tapak tangannya atyabu min rihil miski, lebih harum daripada semerbak kasturi. Dan Nabi ketiaknya putih. Beza dengan kita pipi pun hitam. Makanya banyak orang baru berjumpa dengan Nabi, belum Nabi berkata, dia sudah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Nampaknya nurun nubuah. Kita
Nengok kita, na'udzubillah kata jamaah. Tak sama kita dengan Nabi. Nabi nur, cahaya. Maka Nabi SAW mengajarkan kita berdoa. Nabi pernah naik ke atas mimbar. Mimbar Nabi itu 3 saja. 1, 2, 3. Amin kata dia. Amin kata dia. Amin kata dia. Sahabat heran, apa ni ya Rasulullah? Amin, amin, amin 3 kali. Amin, amin, amin. Kata Nabi, aku mendengar, kamu tak mendengar. Aku memandang, kamu tak memandang. Apa yang kau dengar? Apa yang kau pandang? Tadi Jibril datang. Jibril baca 3 doa. Bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa dengan Ramadan tapi doanya tak dikabulkan Allah, dosanya tak diampunkan Allah. Amin. Jibril berdoa, Nabi mengaminkan. Bu'dan liman adraka walidahul kibara ahaduma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Celaka orang yang jumpa dengan ibu bapanya sampai tua tapi dia tak berbakti hingga dia tak masuk surga. Amin. Jibril berdoa, Nabi mengaminkan. Bu'dan liman dzukirta walam yusalli alaika. Celaka orang yang manakala disebut namamu tapi dia tak berselawat kepadamu. Amin. Makanya bila disebut nama dia semua jamaah berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Apa maknanya? Nabi Harun mengaminkan doa Musa, Nabi Muhammad mengaminkan doa Jibril, maka mengaminkan doa imam adalah sunnah. Imam berdoa, aminkan. Ustaz, saya tak aminkan doa imam. Kenapa? Saya tak dengar. Imam biasanya berdoa, kita dengar. Saya beberapa kali sembahyang di Brunei Darussalam, saya dengar imam. Allahumma afina fi jasadina, Allahumma afina fi baladina, Allahumma aslimna, Allahumma sallimna wa sallimil muslimin, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Falastin. Maka kita aminkan. Lalu kemudian dia tutup pula dengan Al-Fatihah. Membaca Al-Fatihah sebelum berdoa, di tengah doa, di ujung doa, itu adalah salah satu bentuk wasilah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Hai orang yang beriman, takutlah kepada Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah. Bertawassullah kamu dengan wasilah. Kita tak mungkin terus saja kepada Allah, mesti kita ada wasilah. Apa wasilah kita? Wasilah kita dengan membaca Al-Fatihah. Hadisnya sahih dalam Sahih Bukhari. 3 orang masuk ke dalam gua. 3 orang masuk ke dalam gua. Turun hujan, dia duduk. Datang batu menutup pintu gua. Kata yang satu, ya Allah, bukakanlah pintu gua ini berkat sedekahku. Terbuka. Yang satu lagi, ya Allah, bukakan pintu gua ini kerana aku pernah berbakti kepada ayah dan bundaku. Terbuka. Ya Allah, bukakanlah pintu gua ini sebab aku pernah diajak berzina tapi aku tolak. Terbuka. Itulah dalil boleh bertawassul dengan amal soleh. Maka kita bertawassul dengan membaca Al-Fatihah. Bagian dari tawassul. Itulah 6 rahasia yang tersembunyi di balik keutamaan fadilah salat berjamaah. Kalau ada ustaz lain yang menyampaikan 10, 15, berarti ilmu dia lebih banyak daripada Abdul Somad. Mudah-mudahan yang saya sampaikan malam ini bermanfaat buat saya, buat kita semua, menjadi bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, begitulah intipati ataupun isi ceramah yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Ustaz Dr. Haji Abdul Samad Batubara. Moga-moga apa yang telah disampaikan akan memberikan manfaat kepada kita. Dan kita selepas ini ada setengah jam untuk sisi soal jawab yang sudah kita terpulanglah kepada Ustaz. Dalam setengah jam ini adakah dapat mampu menjawab, mungkin ada 11 soalan, yang mana yang dapat ya Ustaz? Jadi sebelum saya membacakan soalan-soalan yang telah pun dicatatkan kepada saya, sebelum itu saya telah didatangi oleh beberapa teman yang minta ajukan soalan kepada Yang Mulia Ustaz Doktor. Iaitu saya menggunakan dengan cara saya sendiri, Ustaz, apa yang saya sampaikan oleh teman ini. Dia ada masalah mengenai dengan salat yang kakinya tidak dapat dilipat atau tidak dapat duduk iftiras ataupun duduk antara dua sujud. Jadi dia menggunakan duduk di kursi.
Jadi masalah yang menjadi kerunsingan dia ialah saya banyak melihat di masjid ataupun beberapa buah masjid, cara sembahyang duduk di masjid ini berbagai-bagai cara. Bahkan saya melihat di YouTube Ustaz pun berbagai-bagai cara yang imam tunjukkan cara berlainan dalam masjid ini lain, dalam masjid sana lain, mengikut ceramah lain. Jadi dia minta Ustaz untuk pencerahan yang mana sebetulnya menurut sunnah ahli wal jemaah bagi duduk di atas kursi bagi orang yang tidak mampu sujud. Silakan Ustaz. Kaedah dalam fiqh ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat, emergensi membolehkan yang mahzurat. Kalau kita dalam keadaan normal, dalam keadaan sehat, tegak berdiri. Tapi kalau dalam keadaan sakit, kita boleh solat duduk. Bahkan Nabi manakala dia sudah tua, badannya sudah besar, sudah berat, solat sunatnya pun duduk. Solat sunat duduk. Kaki yang tak boleh ditekuk, maka dari awal takbiratul ihramnya tegak. Bukan duduk dari awal, tegak di awal. Masa awal tu tegak. Allahu Akbar. Letak kerusi, kaki kerusi itu di awal, kaki kerusi di awal sajadah, di pangkal sajadah. Bukan kaki orang yang sakit itu di pangkal sajadah. Kaki kerusi itu di pangkal sajadah. Maka dia agak maju ke hadapan sedikit. Dia agak maju sedikit. Jadi kaki kerusi itu yang di sajadah. Banyak juga saya tengok dia salah. Dia tegak di pangkal sajadah, kaki kerusi dia di sana, yang belakang mengamuk. Balik dari situ bertambah sakit. Dia maju, kaki kerusi di pangkal sajadah, dia tegak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kaki kerusi di pangkal sajadah. Ini pangkal sajadah. Lepas itu dia tegak. Qul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rukuk. Kalau boleh rukuk, rukuklah. Kalau tak boleh rukuk sebab mula sakit, duduk. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sujud. Allahu Akbar. Lebih rendah lagi sikit. Kalau tuan puan nanti pergi umrah di Makkah, ada masjid Sulaiman bin Abdul Karim Ar-Rajihi. Masjid itu dia buat, dia bina untuk mengenang almarhumah emak dia, Aisyah Ar-Rajihi. Maka di situ di hadapan ini dibuat ada kerusi, panjang kerusi, panjang kerusi. Dulu masa saya belajar di Kaherah, itu di sop awal, sop pertama kiri kerusi, kanan kerusi. Sop kedua kiri kerusi, kanan kerusi. 2017 saya ke Kaherah, sop 1, sop 2 sudah tak ada kerusi lagi. Rupanya kerusi makin banyak di belakang. Orang makin banyak sakit kaki. Artinya apa? Orang sakit tetap ke masjid, badannya sakit, jiwanya sehat sebab dia menengok orang. Jangan orang tua kita yang sudah sakit, ayah, mak sakit di rumah ajalah, tunggu malaikat maut datang. Bawa dia ke masjid supaya semangat dia. Dulu kita tak berjalan, dia gendong kita, dia bawa. Sekarang dia tak berjalan, kita pula gendong dia, kita bawa ke masjid. Kita belikan kerusi, kita letakkan kerusi di samping kiri atau samping kanan, letakkan. Bila ada orang, apa awak bawa? Ini bapa saya, ini bunda saya. Ini baik, tegak dari awal. Saya dari awal pun tak boleh tegak. Dari awal tak boleh tegak, duduk. Ini dari awal. Selepas itu maka sop ini dihitung, dikira dari awal kerusi. Begitulah yang kami terima, yang kami saksikan, yang kami pelajari tentang orang-orang yang tidak mampu. Saya merasa tak mampu solat dalam keadaan sakit, rasanya di rumah saja sebab ganggu orang lain. Jangan, sebab kita tetap ke masjid. Tak boleh tegak, duduk. Tak boleh duduk di kerusi, duduk di lantai. Sampai-sampai kalau tak boleh duduk di lantai sekalipun, ada nama solat di atas tempat tidur, pakai isyarat mata saja. Allahu Akbar. Hadapkan ke arah kiblat. Allahu Akbar. Mata pun tak juga boleh, baru kita sembahyangkan ramai-ramai. Solat jenazah.
La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menebus salat kecuali salat itu sendiri. Saudara mara kita yang sedang berada di hospital tak boleh salat kerana doktor berkata jangan kena air, sebab bila dia kena air dia akan sakit tulang, dia akan sakit, dia akan demam. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Kalau ada yang sakit atau darurat atau tiada air maka tayammum. Orang sakit bukan kita bawakan limau. Orang sakit dibawakan limau. Yang makan orang sehat. Kita bawakan tanah untuk tayamum. Dia tak boleh bertayamum, ditayamumkan. Itulah maka anak-anak kita yang kita ajarkan tayamum. Tuan lelaki tak boleh tayamum. Takkan isteri mentayamumkan? Dalam mazhab Syafi'i batal. Siapa yang mentayamumkan? Kita lelaki. Anak kita mentayamumkan. Ayah ini tayamum. Dia pukulkan, disapukan ke muka, pukulkan ke tangan, buka cincin, buka jam sampai ke siku, pukulkan, tepukkan, hembus ke wajah sekali. Sekali saja. Pukulkan lagi, hembuskan ke tangan. Debu 3. 1, 2, 3. Ini bagian bawah hingga ke siku. Buka sampai bawah. Ini bawa sampai ke siku. Sekali saja. Satu sembahyang, satu tayamum. Tidak ada alasan meninggalkan salat walau apapun. Man taraka salata muta'ammidan. Sesiapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Mudah-mudahan kita termasuk istiqamah sampai akhir hayat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allah. Oke, terima kasih Ustaz. Jadi soalan kedua Ustaz dari hamba Allah. Saya pernah mendengar satu ceramah agama. Betulkah tidak atau benarkah tidak suami salat berjamaah di rumah bersama istrinya, anak-anaknya, nilai pahalanya cuma dapat 1. Suami dapat 1, istri dapat pahala 1, anak-anak pun dapat pahala 1. Dibandingkan suami salat berjamaah di masjid dapat pahala 27. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Qul katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbun Allah, kalau kamu memang cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan keselamatan, fattabi'uni, ikuti aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, sunnah khulafa' rasyidin sesudahku Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, ma'an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Addu 'alaiha bin nawajiz, gigit pakai gigi geraham. Meninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar jadi imam. Meninggal Abu Bakar, Umar jadi imam. Umar meninggal, Ali jadi imam. Ali meninggal, Uthman jadi imam. Di mana mereka salat berjamaah? Di masjid. Tapi saya pernah melihat hadis Nabi salat berjamaah di masjid, di rumah. Betul? Sahih. Nabi salat malam. Allahu akbar. Makmumnya siapa? Anas bin Malik. Anas bin Malik diserahkan ibunya bernama Ummu Sulaim. Umur dia 10 tahun. Anas bin Malik membawakan terompah selipar, membawakan air wudhu, membawakan kain Nabi, serumah dengan Nabi. Solat dia di belakang, di samping Nabi. Solat pula istri Nabi di belakang. Itu menunjukkan Nabi pernah solat berjamaah di bilik di rumah, tapi solat bukan solat wajib. Adapun solat fardu maka lelaki suami solat ke masjid. Suami yang solat ke masjid suami yang soleh. Suami yang solat di rumah suami solihah. Puan ingin solat di rumah berjamaah dengan anak yang belum baligh, boleh. Anak belum baligh jadi imam, dia sudah berkhitan. Hadis Sahih Bukhari tentang imam umur 7 tahun. Imam kecil. Tapi masa itu mereka sudah berkhitan, sudah tak ada lagi najis. Dibacaannya pula baik, tajwidnya idgham, ikhfa, qalqalah, gunnah bila gunnah, baik. Sampai-sampai maaf beribu maaf, rupanya imam yang kecil tadi bila dia rukuk terbuka bajunya di belakang. Lalu kemudian kata sahabat di belakang, tak adakah kain untuk menutup bagian belakang imam kita ini? Budak kecil. Memang dia kecil, tapi hafalan dia banyak. Memang dia kecil, hafazan Quran dia banyak. Oleh sebab itu maka puan yang di rumah boleh solat bersama anak.
atau sesama perempuan, solat berjamaah perempuan di rumah. Bagaimana kalau kami yang perempuan ingin ke masjid? Ada yang mengatakan perempuan solat di rumah, sebab perempuan yang solat di dalam kamar bilik lebih baik lagi, di dalam rumah lebih baik lagi, di dalam kamar bilik kecil lebih baik lagi. Semakin kecil semakin terpelihara lebih baik. Hadisnya sahih. Tapi tengok juga hadis yang lain. Nabi kalau meluruskan kata sab, kata Nabi, sebaik-baik sab lelaki di depan, sebaik-baik sab perempuan di belakang. Cuba tengok, khairu sufufir rijal, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Apa makna cakap Nabi? Saf lelaki di depan, saf perempuan di belakang. Maknanya ada perempuan di belakang. Kalau tak ada perempuan di belakang, pasti kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, yang perempuan pergi balik. Makanya sampai hari ini pintu masuk Masjid Nabawi Babus Salam. Keluar dan masuk dari Babus Salam, keluar Babul Baqi. Di belakang Babul Baqi Babu Jibril. Di belakang Babu Jibril Babun Nisa. Babun Nisa ini bukan sekarang. Babun Nisa sudah ada masa zaman Umar bin Khattab. Zaman Umar bin Khattab bila ada lelaki masuk dari Babun Nisa, ditangkap, dicambuk, sebab dia sudah ikhtilat, bercampur dengan perempuan. Maknanya apa? Ada perempuan solat tapi tetap menjaga menutup aurat, tidak tabarruj, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersuara dengan suara. Kadang di beberapa masjid tempat perempuan ini ditutup dengan kain, tutup, perempuan tak nampak, tapi suara dia kedengar. Kadang kita pula takut masuk kita ke masjid, kiki. Tetaplah jaga suara, jangan bergurau dalam masjid, menjaga ibadah. Maka perempuan solat berjamaah boleh dengan syarat-syarat yang ketat. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Saya baru menerima SMS kesian juga, jadi kita layan juga. Jadi maaf, saya mewakili bagi pihak Muslimah Masjid Al-Amirah Al-Hajjah Maryam, Kampung Jerudong. Soalan saya begini Ustaz Doktor, istri yang menjaga salatnya, istri yang menjaga ibadah puasanya, istri yang mentaati suaminya, apabila suaminya bersalat berjamaah di masjid, apa yang suaminya dapat dari Allah, yakni ganjaran pahala, istrinya juga akan dapat sama, yakni ganjaran pahalanya dari Allah. Persoalannya begini Ustaz Doktor, apakah benar kami yang bergelar istri ini akan dapat ganjaran pahala yang sama tanpa berkurang sedikit pun apabila suami salat di masjid? Karena saya pernah mengamati satu ceramah dalam YouTube yang bergelar Profesor menjelaskan hal ini bersandarkan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Perempuan mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lelaki itu boleh puasa, lelaki itu boleh sembahyang berjamaah, lelaki itu boleh i'tikaf, lelaki itu boleh amal banyak, sedangkan kami ini hamil, maaf, kami ini pula uzur syar'i haid, kami ini pula membesarkan anak-anak, bagaimana nih ya Rasulullah? Maka kata Nabi SAW, amal dia yang baik menjaga keluarga ini sama seperti amal lelaki. Itulah yang disyarahkan oleh ulama. Hadis yang pendek inilah yang disyarahkan oleh ulama, bahwa perempuan mendapatkan amal yang sama. Man ala thalatha banatin, siapa yang membesarkan, memandikan, menyuapkan, menjaga anak 3 perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik-baik, diajarkan cara makan, diajarkan cara pakaian, kanan dulu, buka kiri dulu, diajarkan cara doa, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Wa ahsana ilaihi wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surgalah baginya. Lalu kemudian ketika dia mengandung, maaf, melahirkan anak 9 bulan 10 hari, meregang nyawa, mati dia, matinya mati syahid. 9 bulan 10 hari meregang nyawa, mengandungkan anak, menyusukan, bernilai ibadah, bernilai ibadah, mendapatkan pahala ibadah. Maka perempuan-perempuan yang maaf hamil, jangan malu. Ini awak anak yang keberapa?
Yang ketujuh, apa ni tahun hamil? Ibadah. Ada ibadah putus. Salat selepas mati putus. Baca Quran selepas mati putus. Idza matal insan, kalau manusia mati, hadis riwayat Muslim, inqata'ah, putus. Tapi ada yang tak putus. Mana dia? Waladun salihun, anak yang soleh yang terjaga di tengah malam berkata, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, perempuan yang baik menjaga keluarganya, kehormatan suaminya, maka dia sama mendapatkan pahala kebaikan-kebaikan. Beruntung bertuah, mudah-mudahan tuan puan senantiasa menjaga ini sehingga Allah Ta'ala melimpahkan rahmat, maghfirah, ridha dan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Soalan seterusnya, Ustaz. Assalamualaikum Prof. Adakah sudah dikira atau termasuk dalam kewajiban memberi nafkah zahir jika seorang suami memberi izin kepada istrinya untuk bekerja dan makan gaji? Di samping itu, suami tadi juga telah membelikan sebuah kereta kepada istrinya dengan cara bayaran ansuran, yakni hutang, dalam tempoh masa dan dengan kadar bayaran yang tertentu. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waqarna fi buyutikunna, itu hukum asal perempuan. Waqarna fi buyutikunna, wahai perempuan kamu mesti menetap di rumah, tak boleh keluar rumah. La yaqluwanna rajulun ma'a imra'atin illa ma'a dhi mahramin. Kalau perempuan keluar rumah tak boleh berdua-dua. La tusafiranna ma'a imra'atun illa ma'a dhi mahramin. Kalaupun dia keluar rumah tak boleh keluar rumah kecuali dengan mahram. Kalau dia keluar rumah, la yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa ma'a dhi mahramin. Tak boleh dia keluar kemudian dia ke suatu tempat berdua-dua, tak ada orang lain kecuali dengan mahram. Ini semua untuk menjaga martabat, harkat, kehormatan, kemuliaan perempuan. Karena Islam ini datang menjaga akal, menjaga diri, menjaga kehormatan, hifzul mal, hifzul aql, hifzul arad, hifzul nafs, ini semua menjaga. Termasuklah menjaga perempuan. Bolehkah perempuan bekerja? Dijawab oleh Syekh Atiyah Saqar dalam kitab Fatwa Al-Azhar, Fatwa Al-Azhar. Hadis pertama, ada seorang perempuan namanya Asma binti Abi Bakar. Asma mencari makanan unta, makanan kambing. Dia junjung di atas kepala dia rumput-rumput untuk makanan. Keluar rumah, Nabi SAW melihat. Manakala Nabi melihat, Nabi membawakannya dan mengantarnya balik ke rumah. Nabi tidak melarang. Itulah dalil perempuan boleh bekerja, beraktiviti, karena Asma tadi tak dilarang Nabi. Seandainya Nabi melarang, kata Nabi, hai Asma, engkau sudah, maka perbuatan itu haram. Tapi kerana aman, tidak ada lelaki yang jahat, perbuatannya pula mencari makanan untuk ternak, hewan, maka perbuatan itu boleh. Dari situlah ulama mengambil dalil perempuan boleh beraktiviti di luar rumah, bekerja dengan syarat-syarat yang ketat supaya tidak terjadi perbuatan-perbuatan maksiat yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Dua, pada masa pemerintahan Sayyidina Ali, Umar bin Khattab, maka di Suqul Islam di Madinah itu ada Suqul Yahudi, punya orang Yahudi, ada Suqul Islam, pasar yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada wilayah hisbah, polis wilayah hisbah yang khas menengok siapa yang mencampur sukatan timbangan, siapa yang curang dalam sukatan timbangan. Karena Nabi sendiri datang ke pasar untuk memeriksa. Kata Nabi, mahadha ya sahibat ta'am, hei penjual makanan, kenapa makanan di dalam ni basah? Asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah. Wailul lil mutaffifin, celaka orang yang memainkan sukatan timbangan. Idza talu anan nas yastaufun, kalau dia menimbang, dia membeli, dia minta penuh. Tapi kalau dia yang menimbang, dia menyukat, dia curang. Man ghasyana falaysa minna, siapa yang curang bukan golongan kami, bukan golongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang menjadi pengetua polis wilayah hisbah masa itu namanya Ummu Syifa. Ummu Syifa itu lelaki apa perempuan? Ummu Syifa, takkan Ummu Syifa berkumis?
sifat perempuan. Itulah dalil perempuan boleh beraktiviti, tapi dengan syarat yang ketat. Syarat yang pertama, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersolek-solek jahiliyah. Syarat yang kedua, la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh berdua-duaan dengan lelaki yang tak mahram. Syarat yang ketiga, tak boleh dia musafir dengan lelaki yang tak mahram. Syarat yang keempat, hendaklah dengan izin walinya. Kalau suami ada maka izin suaminya. Syarat yang kelima, la yadribna bi arjulihinna, dia tak pukulkan kakinya ke lantai. Perempuan tak boleh memukulkan kakinya kuat ke lantai, sementara di kaki itu dipasangnya gelang kaki, sehingga kalau dia berjalan kerincing, membuat lelaki memandang, keluar biji mata lelaki menengok gelang kaki. Ini semua adalah Islam datang untuk menjaga manusia. Islam bukan cuma berzikir, Islam bukan cuma salat, tapi Islam menjaga kehormatan, kemuliaan perempuan. Puan-puan bersyukur pada Allah dengan banyak berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, karena dialah yang sudah mengangkat kemuliaan, kehormatan, kemuliaan perempuan. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Jadi mungkin ini soalan yang terakhir, Ustaz. Baik. Yang lainnya tidak sempat mungkin. Jadi bagaimana pula kedudukan perempuan yang belum bersuami? Adakah lebih afdal salat di rumah atau di masjid? Silakan Ustaz. Tentang perempuan salat di rumah atau di masjid, kalau tidak menimbulkan fitnah, hukum dia boleh di masjid, jaiz, mubah. Tapi kalau menimbulkan fitnah, elok dia salat di rumah. Menimbulkan fitnah, perempuan elok solat di rumah. Tapi kalau dari maghrib ke isya ada tazkirah, ada soal jawab, lelaki ramai, perempuan pula ramai, maka elok dia datang ke masjid. Atau di universiti, perempuan ramai, lelaki pun ramai, ada tazkirah, maka elok. Tapi kalau di suatu kawasan tempat sunyi, lelaki pula hanya beberapa orang, dia pula bersendirian berdua, maka elok dia di rumah. Adapun lelaki, maka lelaki bukan perkara mubah, tapi lelaki, Nabi SAW selepas salat, Nabi memandang ke belakang, Nabi tanya, asyahidun fulan, mana si fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, kenapa dia tak datang salat berjamaah? Layan tahiyadna, mereka yang tak datang salat berjamaah berhenti, jangan ulang lagi. Kalau mereka tetap tidak datang salat berjamaah, la uharriqanna alaihim buyutahum, aku akan bakar rumah mereka, kata Nabi SAW. Lalu kemudian turun pula ayat, Nabi menjadi imam pada perang namanya salat khauf. Salat khauf, Nabi tetap menjadi imam. Pada saat perang, genteng, nyawa di ujung tanduk, datang musuh mau membunuh, memanah, menombak, maka tetap ada salat namanya salat khauf. Salat khauf disusun dua barisan. Pertama imam maju ke hadapan, sop pertama salat, sop kedua menjaga dengan tombak, dengan pedang, dengan panah. Selepas itu salam, sop yang kedua maju ke hadapan, sop yang di hadapan mundur ke belakang, maka bergantian. Nabi imam jadi imam dua kali. Itu menunjukkan pada perang sekalipun tetap salat berjamaah, apalagi dalam keadaan aman dan damai. Mudah-mudahan kita istiqamah salat berjamaah insyaallah. Amin ya rabbal alamin.